Lekha ziektuhai le Farisaihaiin nuhmei pakhat a uiret lai an man an hung ṭhuoi a. A laiin inngirtir a Isu kuoma, Zirtirtu, hi nuhmei hi a uiret laia an man a nih. Dan lekhabua Mosien hieng ang mi hi lunga deng hlum thu a mi pek a, nangin iengtin am i ngai a? an ta. Chuongchun Isu a kun a, a kutparin hnuoi a ziek a. Nangni laia suol nei naw chun ama chu lungin deng hmasa tak raw se, a ta. A upa taka inthoka a tawp chenin pakhat khatin an inrel hmang ta pei a. Chuongchun Isu chau a um ta a. Nuhmei a laia a umna ngaia um le khan Isu chu a tho a, a kuoma, Nuhmei, khawlam an um ta a? Tukhawmin thiem naw an inchangtir naw che a ni maw? a ta. Chun ama chun, Lalpa, tukhawmin an mi inchangtir nawh. Chun Isun, Kei khawmin thiem naw kan changtir naw che, fe la, tuta hnung chu suol nawk ta naw, a ta. Ei hang ditna tak chu, ngaidamna neitu Pathien ni sienla khawm suksuol nawk ta naw a ti tlat a nih. Ringtu indik tak Pathien nau ni inla khawm, i lo suksuol nawk a, suola i lo tlu pal khawm ni sienla, suksuol nawk ta naw ti hi ei hang dit tak a nih. Lalpan a thu thar takin mal mi sawm pek raw se.